Nangtum kedo-et anta ne pini kithi lot jonglo. Oh, ho, ho. Arnam kemepik lisi lo. Mihi ke. Hey, y'all, come look at this. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? A few moments later. E bhat kelangdunlo. Chepani damlo ni. Ladies and gentlemen, all music, all. Therak mek ave, amek ning ke charvang velang ta. Kopusi son chomatha hailo. Thek otongji tin ma nangtum. Arta ning ke ave pin pin lang ta nangtum. Athe latum ke athik ave, chiki tap chingki phru Facebook, WhatsApp, lasi neke nening dokdunde. Ara je ta langmeme, la thoi kedo athare, Facebook ke-use athare ke ara je keme kali. Beauty plus, handsome plus si kata ke-use use. Lasi nening dok. Ay, llama, llama pa Sevilla. Llama Sevilla que traigo peine. Mek arlo sila lam, anam mek abang boyfriend kok kok ta bang boyfriend chutin. Nang ta ning dok si phulang korver lo bot lom ke ni long sim dut ke therak mek vinam ming sak plam nang ma. Tap sila laura bhen ke laure dujoi. Nang son son arlo suke phartu mek ke-ong singur bo chipus pus arsi dovek lang bhai ni tomar ong ta turui la. Manang tur manang sak la bang boyfriend chuti dun. Oi bhen chut. धड़कनों में तेरे गीत है मिले हुए। क्या कहूँ है शर्म से है लब सिले हुए। Na boyfriend kedo atum apin arloso te hedi. Ko pu nang ver de. Lapen baby pu nang ri. Thimbak ne nangpinan nambak ma. Ne nanghem sor nambak ma. Ha nangpinan man cheo. Direct aktong aphan la phone em. Apiso kave aphansi ko baby pu hai nang ri. Laso nening dono direct de. Lasi chethan thanno. Sem Terang apiso avelang pu chethan thanno de. Lasi ekdom ko pu nang ri. समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Inut gunda pu nephan komatlo nangchinipo? Ne chini. Hey, y'all, come look at this. Biar kau nak apa mau buya ke pia? Kopilo ko lage, kopilo. Kopi bostu lo ko lage. Nahem, nahem ko na lo. Aningkan pho throk osomar inut ave pi chilon le hijira lo nangke.